Obat batuk, pilek, dan demam untuk anak dan bayi. Saat anak atau bayi kena batuk pilek dan demam, wajar jika orang tua panik. Bukan hanya sibuk menenangkan si kecil yang rewel, orang tua juga mungkin kebingungan mencari obat yang aman. Apalagi umumnya bayi atau anak bisa terserang flu sekitar 8 sampai 10 kali dalam 2 tahun pertama hidup mereka. Lantas, apa saja obat batuk pilek dan demam yang ampuh dan aman untuk anak dan bayi Anda? Cairan salin atau semprotan hidung. Salah satu obat pilek anak dan bayi yang direkomendasikan adalah cairan salin. Cairan ini merupakan larutan air garam yang digunakan untuk melembabkan saluran pernapasan dan melunakkan lendir atau ingus. Setelah ingus melunak, sedot cairan pada hidung anak dengan alat sedot ingus. Jika digunakan dengan tepat, semprotan hidung seringkali jadi obat flu bayi yang aman dan efektif. Obat pilek anak ini bisa dibeli di toko obat atau apotek terdekat tanpa resep dokter. Namun, pastikan orang tua membaca dengan teliti cara penggunaannya. Jika tidak memahami cara pakainya atau ragu-ragu untuk menggunakannya, sebaiknya bertanya langsung pada apoteker. Probiotik. Bakteri baik yang ada di makanan seperti yogurt dan kefir atau suplemen bubuk untuk bayi seperti Lactobi dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh anak-anak dan mencegah berbagai penyakit infeksi pernapasan seperti batuk dan pilek. Penelitian yang dilakukan pada anak yang usianya 3-5 tahun menunjukkan anak yang mengkonsumsi kultur Lactobacillus aktif setiap hari selama 6 bulan selama musim dingin cenderung terhindar dari pilek. Jika terkena pilek pun, penyakit itu biasanya tidak berlangsung lama. Samol sirup. Indikasi obat ini yaitu dapat menurunkan panas atau demam pada anak, serta mengurangi rasa nyeri lainnya yang diakibatkan oleh flu. Untuk anak di bawah 6 tahun, Anda dapat memberikan 1-2 sendok takar untuk 2,5 sampai 5 ml samol sirup. Berikanlah 3-4 kali dalam sehari secara teratur. Mengoleskan balsam bayi pada tubuh anak. Bila balsam bayi yang mengandung bahan-bahan alami seperti ekstrak chamomile dan minyak eukaliptus yang dipercaya efektif meredakan hidung tersumbat. Ekstrak chamomile pada balsam bayi yang memiliki efek menenangkan. Dengan begitu, si kecil bisa tidur lebih nyenyak. Sebaiknya gunakan balsam bayi yang aromanya tidak terlalu kuat, karena justru dapat membuat si kecil susah tidur. Oleskan balsam bayi setelah mandi atau sebelum tidur di 3 bagian tubuh, yaitu dada, leher, dan punggung. Untuk menghindari efek yang tidak diinginkan, gunakan balsam bayi sesuai petunjuk pemakaian yang tertera pada kemasan.